Mission Bhumiputro apot ateng pen kapatangdun thekji aphan Karbi Anglong Administration pen school principal atum pen mei kedopon. Ejovet arve kejang kethe ajok Nijang Karbi Anglong Borthoi so arong along lang inglumchok. Atal Bihari Vajpayee Bhavan East Karbi Anglong BJP asaihem along BJP kangdang amei kangni. Khogen Rongpi, Nilip Mondol Congress Committee ameiphu kimi keman. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Assam angkang along ingdeng sirkep pen krehini an kecharlibom atum aphan online lapen kecharlibom school ahem along pen caste certificate ka-apply longji aphan kedamtang Paipai niphai isi arni Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma arideng pen Srimanta Sankardev Kalakendra asaihem along Mission Bhumiputro ingpupon. Labangso mission mesen pen kapachunpon thekji aphan Paipai niphai ingkoi ra kethom arni Diphu Circuit House along Karbi Anglong Administration pen Government School lapen Private School Principal atum pen mei kedopon. Karbi Anglong along ingdeng sirkep pen krehini an kacharli atum bang suri krepho sose an do. Lapen non amat ke bang suri pho aphan school pen application dengpon longlo. Bangso along Assam Chief Minister pen kapinkhatpon Mission Bhumiputro apor ateng pen kapatang thekji aphan pini mei ingniponlo pusi Karbi Anglong Deputy Commissioner Dipankar Nath pen than pachinipon. So, কিছুমান, যিসকল প্ৰিন্সিপাল আছিল, তেওঁলোকৰ কিছুমান সৰু সুৰা ডাউট আছিল। সেই ডাউটবিলাক আমি ক্লিয়াৰ কৰি দিছোঁ। অলৰেডি আপোনালোকে গম পাইছে যে মিছন ভূমিপুত্ৰৰ যিটো নাইন্থৰ পৰা টুৱেলভলৈকে ষ্টুডেণ্ট আছে, তেওঁলোকক আমি, যি তেওঁলোকৰ কাষ্ট চাৰ্টিফিকেট আছে, OBC বা ST বা SC, এই চাৰ্টিফিকেটখন আমি তেওঁলোকক স্কুলতে গৈ দিব লাগে। চ' চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা আমাক এটা টাইম লাইন নিৰ্ধাৰণ কৰি দিয়া হৈছে। অলৰেডি আমি স্কুলবিলাকক আমি কি কি ডকুমেণ্ট লাগিব, সেই কথাখিনি আমি কমিউনিকেট কৰিছোঁ। চ' বাই 10th of September আমি এক্সপেক্ট কৰিছোঁ যে আমি গোটেই স্কুলসকলৰ পৰা, গোটেই চাৰ্টিফিকেটবিলাক পাম। আৰু কাৰ্বি আংলং জিলাত, গোটেইকেইটা যদি ক্লাছ আমি মিলাই লওঁ, 9, 10th, 11, 12, তো অলমষ্ট এৰাউণ্ড 15,000ৰ পৰা 18,000ৰ ভিতৰত আমি চাৰ্টিফিকেট ইছ্যু কৰিব লাগিব। তো এইটো এটা ডাঙৰ টাস্ক। চ' সেইটো কাৰণে যিসকল প্ৰিন্সিপাল আছে, both government school as well as private schools, তেওঁলোকক যি আমি আৰু অলপ বেছি ইনচাইট দিলোঁ। অলৰেডি আমি 5,000 ফৰ্ম তেওঁলোকৰ পৰা ৰিচিভ কৰিছোঁ। গোটেই মিছনটো যাতে আমি টাইম বাউণ্ড মেনাৰত কমপ্লিট কৰিব পাৰোঁ, সেইটো কাৰণে ফাৰ্ডাৰ যিখিনি ইনষ্ট্ৰাকশ্যন আছে, দিয়া হৈছে। Thank you, sir. Nijang Karbi Anglong, Borthoi so arong along penang an hem rit lang inglum choklo. Labangso alang kanglum long lake patove arve kejang kethe parpik ajoksi lapuson nangkeman puta Borthoi so arong arat atum nangthandun. Lapen labangso lang kanglum ajok hem rit biri bithung pen chenglok sok puru anta inglum laplo puta pherangke athengno nangthandun. Lapen Borthoi so arong arat atum nangkethandun atengke aningkanvang ta lapuson arve kejang the parpiklo pulotangte ningkan isi along batai hini kethom ke lang inglumver titi puta nangchethandunthu. Lapen lang kanglum pen kesung kepho atum sorkar pen nangravek tha puta kachiningri pon pado. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. Mane, adong si lake dong kreni thom alang si, laso alang roi si, laso pu nangli sa. Kalang. Tangte labangso lang kanglum pen nanglitum hem rit pen chenglok, kopipi ahormu si kahenodun mate katora dun-iklo? Mane, dolo sir, mane pera sendo anta chamlaplo ka. Sob pe ri anta cham-iklaplo sir. Tangte nanglitum kachotun kachotang abangke kodak si chotun chotang? Netum chotun chotang abangke sir. La neli chepangum chamlo mati di. Lasi netum chotun chotanglo sir. Oh. Lake ho ke. Te nanglitum lapuson lang kanglum pen, ajok nanglitum aphan kopine, sorkar ahin pen, kopine kerap nangpipi lapuson do ma? Avelang sir. Kedamtang aningkan tame lapuson lang kanglum, dodo ma nanglitum arat? Aphrang ke do sir. Hala Teron Gaonbura di, laso abangke mane lin phli phli lin pho pho sang so nangpi sir. Tangte, aphrang phrang pusitame aningkanvang ta lapuson, lang kanglum lason inglumlum ma nanglitum arong? Aningkanvang laso atenglo sir. Ningkan isi along pen batai ko-an bak si inglumlum lo? Mane pini abangke non kethenei abangke non abanglo sir dei. Anpar ke samthomlo. Non pen pen samthomlo sir. Thang jat sitame jat akerap ta avelang pu sorkar pen. Avelang sir dei. Tangte nangli sorkar aphan kopi pine pu-ikji ma? Mane sorkar aphan mane lasi lang kanglum pen laso sorkar asor aphan neliphan nangrapdun te lang kanglum atum aphan an ke mane pine sang len leni bang nangpi te pu alam lo sa. To. Choro, choro. Ajar so vet lo bihek along pen la lang kangtang alang mati di. Ampare lang kangtang alang lo. Anke asap bak arve kejang ta kanglum lo. Labangso lang kanglum ilongpop ke ahokpet abang ke tove arve kejang ajoine lapu ma? Tove arve kejang lo. Lapuson arve jongsi the-o puta ningkanvang ta lapuson inglumver titi ma nanglitum? Arve jongsi kethelo te ningkanvang kalilo lake ningkan isi pen batai hini batai kethom ta inglum det do. Tangte labangso nanglitum lang kanglum pen ajok nanglitum kopi pisi kahenodun lapuson dolo? Non ke ne ke gu ta lukson et lo. Anke ladak sok puru ta inglum plak lo. Ladak sok asap dolang. Non inglum vok lo. Bre la hem anta heno et lo jo. Arpong anta run et lo. Tangte lapuson lang nanglitum arong mate nanglitum ahem lang nangkanglum pen nanglitum hem ahormu kahenodun pen ajok nanglitum aphan kopine sorkar pen kerap longlong ma, phrang phrang pusita? Longle, aningkanvang ta longle. Longle. Batai isi ta, batai isi ta longle pin lang di? Batai isi ta longle la. Oh. Alang ke aningkanvang ta thelo ha. Aningkanvang athe. Kan si batai hini batai thom lason inglum det lo. Puvoiphit sitame thang akerap nangpipe di. Ave. Oh. Thang hemso ta longle lang, thang ta longle lang. Oi, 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 ta, ta. Choro lo ante ta. Kedamtang MAC kilik along, long 26 MAC constituency tin ta BJP atum haipon-etlo. Non malom kaprek kaprek rat chari pen che-odunsi BJP along chingbedunbomlo. Lasonsi pini Paipai niphai 24 arni, Lumbajong, Dhansiri, Khatkhati lapen Phuloni MAC constituency pen bang 100 sose arat atum methang methang rat chari pen che-odunsi BJP along chingbedunbomlo. Labangso kangdang amei along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, EM MAC, East Karbi Anglong BJP ameiphu pen chenglok BJP along klembangphu bangphi atum chetongdun. Lapen Karbi Anglong along kedo-an kachingthur development asai anta BJP rat chari atumsi klemponlo. Inut banghini rat chari akehoi kachekrong atum rat aphan kachongthui kapachobai lok asaisi klemrong pusi KAAC CEM Dr. Tuliram Sorkar pen ason ason a-scheme kedengpon lapen Karbi Anglong ahemprek kapachunji pusita Delhi, Dispur lapen KAAC along anta BJP atumsi charilo. Lasi lahai ason kapachunji pusita BJP atumsi pachun thekchotji. Athe kaprek rat chari atum MLA, MAC inut ta ave. Kedopo asonte sorkar pensi nangpiji. Tame, ye to sorkar si pichunji, government si pichunji. Team Karbi Anglong, nelitum klemrapet EM, MAC atum, MLA, MP atum anta dak ke BJP a-party, MDC, MLA, MP angse don nangle atum. Karbi Anglong Autonomous Council ta kalang, lasi don nangle atum, lahai avarsai jongsi pichunji pulote, government si pichunji. Pini inut banghini a-political party atum, rat aphan thantap pipi, rat aphan pachobai don nangle atum. Lahai kapachobai kethantap alam ke, nangtum kroikre jalo pini mesenlo, matha kelo pen. Pini kaprek kaprek a-political party, APHLC punon, Congress punon, ASDC punon, alangtum along ke Karbi Anglong ke inut ta MAC ave, inut ta MLA ave, inut ta MP ave, halatum ke nangtum aphan sai angdeng jata nangpi thekthe. Khali kachesorsa, khali kachesorsa, kethan papen athare kethan nata ave don nangle atum. Mei along than pala atum, kam ave long alam, ahok epi alam si, rat aphan kapachobai alam loksi, kethan don nangle atum. Ili atum mi theklonglo, dak, hara hara lo, APHLC alangli ningjelo, rat aphan non non pachobai bomlo. Halaso abangphu a-leader kachekrong. Amethang si theknei je renei pu kachekrong abangphu, Karbi Anglong Autonomous Council ke, je longle power avedetlo ta ho. Tuliram Ronghang je MLA ningje pusita, longle pherang power ke, nomang pondetlo ta ho. Karbi Anglong Autonomous Council ke, DC si power, DC abangsi power hodai etlo ta ho. Atum ihat si kaningjelo lake. Harabhat pani kiaro. Karbi Anglong Autonomous Council ke, nelitum si 30 department nelitum si langlo, don nangle atum. Voreng avarsai pen chenglo, sakori bakori pen chenglo, Development akam pen chenglo. Karbi Anglong Autonomous Council EM. Team Karbi Anglong atum si nelitum si klemlo. Boreng varsai ta nelitum si pilo. Appointment letter ta nelitum si pilo, third grade, fourth grade ke. Advertisement pu nelitum si pilo. Lapen kethan ta kopilo ma, longle phelang ajakong ave ta. Dongkamukam circle, revenue circle ta, ko kampur pondet, pan kachobai, Karbi Anglong arat aphan pan chobai nangne don nangne tu. Jeta ke nelitum aphan, inglong aso atum aphan, reservation nangpi nangji pu. Central government, state government, lapen ke, la song throk hele ke atum lamdon kachetok along ke, 44 seat along along ke, 34 seat ke, inglong aso atum si thurlong chotpo. Hala seat ke ta inglong aso atum ta thurlong. Karbi kurpho atum ta thurlong. Ba kai jale thurlong kali. Cherap aphan ke lahai kham tarte. Jojo de pupu. Ba kai man jojo de pupu. Lasi don nangle to. Nanglipat to kongji. Mo mo ta Karbi atum nangkethanji. Mo Karbi atum nangkethanji. Je Karbi Anglong kachobong kachok neli kaita ningjever. 1986 amovement ason ilitum klem nangnelo. Don rap ketan nang cherang nang pen chenglo. Kachoboi kut pen chenglo. Henry kachipi pen chenglo. Epran kedam nangta dolo. Karbi Anglong among si kachechok, kachethe, Henry kachipi. Lason ilitum theklonglo don nanglitum. Hemprek amen pen. Lasi neli kaita pue. Ilitum Hemprek ta hangbom nang. Development ta ilitum klem ponbom nang. Hemprek ta hangbom nang ilitum. Kedak. Dak Diphu along tame. Kedamtang MAC kilik ahut Congress atum BJP along remdun-et pusitame Nilip constituency along Congress rat chari la-an sose kapangtang thuji aphan Congress along keklem kedam kachepadukdun abangphu Kudam Terang arong amekar Karlitang Pangji Rongpi asopo Khogen Rongpi aphansi akimi Nilip Mondol Congress Committee amaiphu kimi arpu pekponlo. Nilip constituency along puthot Congress rat chari kapangtang thuji aphan neli arjap thipji lapen neliphan labangso arpu nangkepekpon apot ning aklong pen chorolo pusi Khogen Rongpi pen ningjepon. Non neliphan dak Nilip Mondol Congress along president nangpipon kethe keding atum te dak DCCI Jalin Sarpo atum pen chenglok APCC la kadokave kethe keding atum neliphan non arpu nangpekpon ateng neli ta ning arong pen dengponlo, lasi dak Nilip along ke-ongdung atum Congress avelo ason kaningje atum ta do sitame lahai ke kisuman apat pahan chathap alam si non neliphan nangpekpondet pen aphi neli keklem kedampon sitame chepadukponji lapen neliphan president nangpi akethe keding atum aphan sitame kurvangthu pipon lapen kevangji an along abangke Nilip along Congress hako ateng tangrak pen keklem kedamponji aphan sitame neli japonji. Te nangli la Congress asong abangke nangli keklem arji dingpiklo ma nangli? O, neli Mondol Congress along kedo loksi 2000 aningkan pensi neli joint secretary arpu klemdunbom. Kedobom lapen anuttin aning arlo sitame Hemprek longnei pu akamatha do lapen asong asong atum sitame Hemprek aphuthak amen enponsi kedamtang a-election an abangke pu chepaparponbomlo. Sitame ahokpet neli kachinidam ateng ke Congress sorkar vangvetik ba Congress atum pen pe pute Hemprek kelong un-e pusi neli chinidam. Choro. APHLC pu atum tum thuke. APHLC rat chari atum ta aphrang ASDC atum keklem asonthotsi klemponlo. Karbi Anglong along kethe keding atum chingrum lapsi Autonomous State hanglo, bonta pachun un-edetlo. Karbi arat aphan kachongthui chotlo. Lason thakthaksi APHLC atum ASDC atum keklem asonthotsi klemdun thuronglo. Inut IAS retire tang abangphu keklem athai kave ongsi keklem thapchot. Lapen alanglitum keklem pusitame kangtui an BJP kalite mo Congress atum aphansi chiki nanglipo pusi Samson Ingti pen ningjepon. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. Aphrang ASDC atum kosonsi keklem, halaso Karbi Anglong kethek kere an chelangpetsi halaso Autonomous State akam klemlo. Sita pachun un-e alanglitum. A-leader atumsi kepachunji kali, a-leader atumsi Karbi akhei aphan chongthui laplo. Lason thakthaksi APHLC ke halaso keklemtang akamsi puthot keklemdunchot. Lake inut Arleng Kesar la risomar penang an an kethek kere pu atum aphan aning kepaluichot lake. Bang inut retired tang amonit akam kave ongsi lahai keklem chot. Lake un ta un-e, klem ta klem un-e. Ako to klemlo, klemlo, mesenlo. Seta komat aphanlo chikidam nangji. Mo angsong ke nangli kalite be Congress aphan chikidam, kalite nangli BJP aphan chikidam. Halatumsi central along ke sorkar do, central along ma sorkar do, atumsi bang state nangpi. Ante ilitum Congress ke Rahul Gandhi ke ningje tangdetlo, netum sorkar vanglo pulo tangte, netum autonomous state nangpipo pu ningje vek tangdet aphi Karbi akhei non anta munthi thekthelang, buji thekthelang, komat a-party si autonomous state nangpiji ma. Sorkar central along vanglo pulo tangte, chinilo ta karjuje, mane Karbi arat atum autonomous state si aning kehang binong ma, mate ini alam kaningje chot ma. Aning kehang binong pulo tangte Congress asorkar All India kepahaiji aphansi bor-i nangpo. Pini abirta la-ansi kangton chotlo, kadokave ta dome thakme, kardom.